12. augustil toimus Ruti õppeväljakul ja Nortsus Viru maleva talgupäev. Korrastati lasketiirud, ehitati varjalune küttepuude jaoks, tassiti metsast välja rohkem kui 30 aastat tagasi paigutatud kilomeetrite pikkuseid okastraadeliine, samuti alustati parkla rajamist, tehti korda viilhalli põrand ja parendati taristut ka muude tööde käigus. Osavõtjad oli talgupäeval 180 ja kokkuvõttes korda tehti isegi planeeritust rohkem, ütles Virumaleva tagalöölem major Andres Plank. Talgulisi oli Virumalevast, naiskodukaitse ja kodutütarde Viru ringkondadest, noortekotkaste Virumalevast ja lisaks esimesest jalaväebrigaadist. Teha on veel ja ka töö otsa ei lõppe, ütles talgupäeva üks korraldajatest major Meelis Kütt. Kuid tänu Virumaleva vabatahtlikele ja tublidele esimese jalaväebrigaadi ajateenijatele sai ette võtta ja ära teha sellised töid, mis oma jõududega nii lühikesel ajal poleks olnud võimalik. Suur tänu kõikidele talgulistele!